Allez, c'est bon pour nous quand vous voulez. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va et vous? Ouais, très bien. Ça commence pas à tomber. Hein. Ouais. Alors Cécile, c'est très beau ici. Je vois qu'il y a des chevaux. Qu'est-ce qu'on va faire exactement? On va en choisir deux. On prend ce qu'on veut ou comment ça se passe? Oui, vous pouvez prendre ce que vous voulez là. Alors Cécile, je veux dire, je prends deux années de cheval. Donc du coup, je prends vraiment celui que je veux. Non, je vous conseille un cheval. D'accord. Si vous avez Penny, vous conseillez des chevaux un peu plus sanguins, mais sinon, il y a des chevaux très tranquilles. Oui, bah tranquille. Écoute, il y en a 50.